Kardom, ili running tikathar ini ada pabirta angton pen KSC lapen EPHL si atum chelangsi jaipong ahithia long MLB de singing leng ami phiki kaipon son si TT ni phai trainer cap arni KSC jaipong branch committee lapen EPHL si lang hin arotum chelangsi jaipong ahithia long MLB de singing leng ami phiki kaipon MLA BDS singing leng ami phiki kaipon ang kok athike kedam tangani otlang no video kachik thang loop ajoksi KSC Langhin branch lapen EPSL si langhin arotum chilang pet pen MLA BDS singing leng ami phi kaipon lapen prabjin pen MLA BDS singing leng aphan arpu pen pasunang chi pusi KSC langhin branch lapen EPSL si langhin arotum sodak pen pachini pon lapen alang like inut MLA pulote radaphan mission alam si kaike ta radaphan thanang ji lapen Assam Assembly along Karbi Anglong aparman hemprek alam hai hui sitami thandu nangji Sitan non ke otlang no meklang no si choklem thurong posi pini jai pong hi thi ka chisong along pen MLA BDS singing leng aphan so tak pen pin rempon lapen ami phi sitami kaipon ang tonalam KSC langhin branch lapen EPHL si langhin arotum pen pherangki aphan nang pachini donalam thele arju pondona denarong pen arun terang Karbi News Kerangke bitung hana kero pila pini people senitum KSA lapen EPHL si chingrum nang kong ma pulote alangli beda sing leng di PLA alang li ke dak di PLA pen ke elitum pahai dun lo alang li mek lang no choklem moi pule elitum pahai dun gali lo non bang alang mang ke ha dispur legislative assembly long alang li ke hangon desi da kalili galang lang mek lang no alang si choklem rong la si sona muni phan ke elitum Karbi Anglong bang ke thek te adim da chak nang ne la pen ires ning la som muni da phan ke la pen song dohan si tamil thurpak ban si ilitum insai ning la pen Karbi richo tum si tamil insai ning la son orlang no muni tum han ge la si ilhin ben garang sing ton thong da kese pen de lasi ni tum pini ladak langhin constituency pen nilitum ladak APSLC aropen nilitum labangso song hini lapen KSA pen nilitum ladak nilitum chingrum pet pen kopi posi nilitum labangso bidasing ingleng ami phi kainang kok ma pulotang tela henlo je alang li inut MLA a ot kalidet lapuson si thekdam long lo alang li mek lang no kachoklem social media long piniar nian ke viral det lake ilitum ladak Karbi Anglong arat ke doan na phan si ilitum phan lake iman nang ke jor la puson lo lasi labang so pudam lo pulutang te alang li ke claim henopik khangyang lo immediate alang li phan sitame song doan organization doan sitame lake katuk avi litum chingrung pet pen alang li phan abang ke lang prong chok chelo immediate arrest nangji lapen immediate alang li phan labang so MLA ang hoi pen ilitum pasun vek nangji lasi laso long jong si langdam pulutang te alang li ilitum aphan nang kelang cari pon thekji kalilo lapen Karbi Anglong arat akisung nang kerai pon thekji nang kelang pon thekji abang phu kalilo lasi klang da khangjang lopot lasi ajat le punon alang liphan abang ke condemn lo lasi alang liphan abang immediate pen MLA ang hoi pen pasunsi alang liphan immediate arrest nang po lalo MP Omar Singh tisopen amri LAC ang kangan kahomridam GT ni phai trainer cap ani nijang Karbi Anglong amri LAC alu break jam MEC constituency along MP Omar Singh tiso kahomrida son si MP election high tet pen break jam adimate break jam MEC constituency an MP Omar Singh tiso pen rajing ki jethanji aphan kahomrida pinilabang so MP Omar Singh tiso nang kahomri lake chinthong MEC constituency lapen amri MEC constituency an si homridam lo son si chinthong MEC constituency along long thomadim an homridam si rada ke sungo pathak chingki chingwai pon lapen thu ko PC ronga rada tum kenang sotma MP ahin pen un an pen ki pi pon chi aphan bor ipon poposi lamchak chichak tekang lo son sika homri pon polling station amen lake long e lobui long e ku rong jangphong chinthong constituency lapen amka chi amri constituency la long thomadim ansi homri tekang pen rada tum pen chingki chithan pon pinila bangso MP kahomridam asayalong chinthong MEC Avijit Crow amri MEC DO Ping Maslai Taxation Advisory Board Chairman Lipson Alvin Crow Ward Commissioner Boytalang Municipal Board
Samson Rongphar President Chintong BJP Mondol Committee lapen Amri BJP Mondol Committee President Secretary Pen Chenglok ke thikiding man kidotum chitong dun renti. Sonsi Jasmet Pini MP Amar Singh Tisopen labang so nakahomri nang kokalam thila ke kedam tang MP election thurun pen high data pit rong rup ke paching thurji aphan pura rong rup along ki duk ki sung lapen kopisi rong ara tum kenang sotma ke paching thur ponchi aphan si Amri LAC arat mate Chintong MEC lapen Amri MEC ara tum pen kaching ki chithan chi aphan si nang kahomri pasi nili tuma perang ke thengno lamthi nang chupak lamdo Amri pen hemari bongrong report Karbi Anglong News. Kidam tang apor ho WKSC mati Women Karbi Student Association atum pen pherang ke mai kang ni pona poro hot hawar plia phan red light area bukaning je pathak ITI rong mongwi lapen rong chidon chingrom si potho WKSC aphan lamboi kipi ponthu GT ni phai trainer kepani ITI a hawar pen puthot WKSC aphan lamboi kipithu bangso lamboi kipinang kokathe ke kedam tanga poro ho WKSC mate Women Karbi Student Association puwa songotom pen pherang ke mai kang ni pona hot hawar plia phan mate tara langso ITI loru langso lapen mate pung aphan isi nong nuk ason red light area pukaning ji pona pothak puthot ITI rong mongwe lapen rong chidon atom chingrom si WKSC aphan lamboi pipon lapen labang so alam boy ki pi pona hot ke pachini pon ke alang litum WKSC song pasatami lapuson red light area po bangki ningji jedat nangji pusi than pachini pon jong si ke chok chia bang phu mate abang phia phan chini pulotang te alang litum ke chok chia bang phu bang phia phan si jong wet nangji lapen abang phu mate abang phia phan pusitami nang paklang thek nangji pusi than pachini pon bon taladak rong mongwe lapen rong chidon along ke thek kere mate saru sar hang atum pusitami do lapen non obemi Charlie atum pasitami dopik tang tela hai ke thek kere lapen non obi kimi atum ke Charlie lapen boreng awarsai ke claim bom atum pasitami red light area pensi dam bom luma pusi bangso acha typen pachini po lapen labangso a red light pu ke jong pora lam thike dia on e pusi ITI rong mongwi lapen rong chidon atum putho WKSC aphan lamboi people Diphu pen bisnuteron Karbi Anglong News Hengno along nitum press meet abutung tum phan kecuhang apot kaduka ve press meet abutung atum phanda kardom pilo kardom nonon yang sama por jonitum ITI along kecing rumah theke la hendo kedam tang akapre kamuni datum na kamno kecuklem panajok jo la area plia phan alang tum nong no nang judet lo tara langso ITI luru langso matipung nitum aphan nong no nang kijo posi pini ani nitum press meet hang nang koklo nitum clarification chipi nang koklo athema nitum ITI ke parong nido nitum rong mongweta ITI puri lo la pente la dak rong chidonta ITI si puri lo la pente la dak nitum rong nia rong atum ke ajha atum ka heng nodo ta hai pini ani ke nitum pladak red light area pugi po bangke nitum charjun e la pente la so arjuno dak alam apor nitum ke tiata nitum ke la so alam phanke nitum ke diaun e athema nitum rong mongweta ki thega tum do ki re tum do ki to tum do saru sar hangamundi do gangbura do la pende rong chidonta saru sar hangamunita do ki thekere tum ta do sarlar sar phi sar puta do aklemang phari so jang ki charli tum do o aposi nitum koson sila so alam aphan nitum karjuding unpo WKSC atum alang tum yong se ahok pet ke heng no alam alang tum thek long pa melo pulote amuni da phana alang tum nep mo nep pen alang tuming sai pa menon alang tum ta thek se reset pusi alang tum ta isia hongothon ke chikurilo alang tum WKSC a komiti ke chiseng lo la sila so komiti ke chiseng alogot alang tum bang kadu ka ve phan heng no alam ningje nangji la pen ka heng no ki punangji pu alang tum isia komiti pen la pusa ronave komiti kiseng a bostu bangke la ke non le komiti alang tum kiseng chot kali la ke komiti bostu ka hakku ben tado ajar hongothon atum tado sitame dipuang kang along la an ladak ke Karbi Anglong ke a headquarter dim lo sitame red light area pujok a hongothon tanang pubang welang pini arni latum WKSC atum noninkan isilo nenikan hini lo ne mahang pathek pen Karbi Anglong aphan red light area pu sarita area phanalang tum nangjong dalo laso nang ki jong putha ko pusini tum do joy un po la ke kadu ko veto do joy un edi
มาจบแต่ดูจอยเอละเป็นในตุ้มรองมองเวียตุ้มแกในตุ้มแกละดักแก VIP อะไรarling kisar tadu u la pente ki thekeria tum tadu u la pen ITI long ta sarlar service ar tadu ki thekeria tum tadu ante ni tum dak red light area lu arum long pe ser ni wang tamuni tum kam claim dam bom loma risoi janga tum charlie ki dam ke wang dam bom loma ante ni tum dak red light area long pen tongke aja ka tum professor tum dak college ti dam bom loma la an ki plang ki phia tum do ki thekeria tum do ko pusila tum phan le red light area pu alang ki jong hai lo punat pen lo lang la dak alang amik ke tek long ke alang ke chini ke alang jong si chini vek polo tang te dak nang nep cengot kumat ahem si la dak red light area ke doma ko dak ma a house number tanang paklangon amuni tanang paklang vengot ahok lo ITI adung inut bang henia tum ki chok chedu ta hai lo non ma lo anong chi thang pluk do lo sita me la ki do phan alang tum nep dam pa menon bisar ji pusta bisar pa menon same area phan alang punang me athema honggothon ke alang tum de le secretary president ka chiseng the kali secretary president ka chiseng ke la ke dipuang kang ke honggothon dupik lo sita me ma jok honggothon taret la area punang pubang welang di pinier ni alang tum man chot lang di la so posi ne tum ke dia un e la pen la ni tum area pli upon red light punang ki pu red light area punang ki pu pot alang press meet ke chupi chot kali kaduk kave la area pli upon alang sarlar sarpi sarpu aklim ang khariso jang upon am may meeting ason alang rat ang no si ni tum upon dia nang chohang vek nang ji gangbura atum phan dia chohang vek nangi sarpi sarpu dum phan ta dia chohang vek nai la pente ITI area kapuri ke ni tum rong mong ve dai silo rong mong ve ke arling kisar nei ki do dim lo nehe masor rong mong terang profesor ke rong mong ve si dulu ante ni tum son son ko pusi karjuun po red light area po lang nang ki hoke ko son la ni tum ki hok un po putha nang tum ka do ka vetum jok ta un elo alang la an inut asama long oham hai to hoba president man vek la penta lang port musri wat genet van vek amunit a area long le alang red light area punang ki puke la ke ni tum ke tiata dia un e kroi krelo la ke di kadu ka veta kroi krelo la si biniani ke la women ke si atum pini pinap amat alang la area pli aphan dia nang chuhang ke la press meet kapadu ke ni tum kroi kre press meet kapadu chot la asap u inut bang heniang no ge klang chot ni tum kroi kre alang ka hing no phan nep ji puten nep bernot aku ka hing no tum ta chiplang ja tum ta chiplang pa menon rat ang nu chiwanang ne bahera lang tum pi ma ki klem ni tum chini dunde sita me usumardo itum ta isu imundo kadu ka ve hongkhar do matidi la so posi rat ang nu chiwan prunga ka me klem kledenon la pente a komiti tum ta majok a komiti tum ta ingsai ji pute ingsai pameno di kalima kala ingsai pamenon armuni ta phan jong pame pamenon kadu ka ve phan papu kon plangke ni tum chicha kun e kalima kala di itu red light area le itum ki do kalima ti kadu ka ve ta itum ri do ikeng do kam chukle me si itum ki chuma ti di la si la sor lu so tum phan la WKS tum phan ke ni tum ke okol la president chot kali secretary chot kali lang tum honggot phan phan si ni tum diaun e la si lang tum rat ang no mat pini penaba mat alang tum rat hong jai wang si dia nang chohang vek nang ji la pen gang dura tum phan ke lang tum bong prok pen bong pen korobong pen dia nang chohang pa me nei lata ahem kali ekdom rat ang no nang ji la aniti ke ni tum dia on e athema Karbi Anglong la an ki thekire gi do dim le ku pusilang red light area po lang ku pusik ningje hai lo ni tum red light area pu piniar ni na thek long le lang la ke alang ki thekali lo la ke alang ki lu lo people lo lu le det ke alang ku pusi red light area pu Karbi Anglong phanalang amit hang phanan nong ge chi jo hai lo ante na pu pute alang amit hang ta ki claim ma bang lo la siga ningji hai lo kalimante di la sini tum dia on e pinial ni alang tum rat ahong jai chiwang pa mera alang tum dia nang chohang hete ni tum kroinde la pen ni tum arong ke saru sarhang amuni do saru sarhang amuni tum han ke lang dia nang chohang pa me mete ni tum ke exon and big se enpo exon and po ni tum do joy jelo ni tum ke la area pli arat arlu su pinso ni tum ke exon and big po ni tum ke la si pini ke press meet tum phan ni lam ning jelo non last mai do paning je